สวัสดีครับชาว Bitcoin Addict ทุกคนนะครับวันนี้เราจะมี MA กับทาง Avex นะครับซึ่งจะเป็น MA Live MA แรกของเราเป็น MA แรกของปีเลยก็ว่าได้เอ่อตรงนี้ถ้าสำหรับใครที่ยังไม่มั่นใจหรือไม่แน่ใจว่า MA คืออะไร MA ย่อมาจาก Ask Me Anything นะครับเป็นเซสชั่นสอบถามตอบระหว่างผมกับโปรเจกต์แล้วก็กับท่านผู้ชมกับทางโปรเจกต์ครับ แล้ววันนี้เรามีข่าวดีจะมาบอกว่าเรามีรางวัลแจกด้วยจะเป็นเหรียญ Avex นะครับส่วนจะเป็นจำนวนเท่าไหร่กี่รางวัลเดี๋ยวตรงนี้มีกฎกติกาบอกกันครับสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนะครับเราสามารถเข้าจอยตามลิงก์นี้ได้ก่อนเลยตามนี้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเชิญโฮสต์เข้ามาเลยครับ Hey, Hey, how are you? Yeah, you can see me how are now? you? Yeah, I can see you Good, good. now. Been having a Great. little technical problem. Well, it's probably long-waited items are just good. Yeah. I mean, which one do you Okay. like better? Like the this one or this one? I think the first one's better. Yeah, Oh, yeah, okay, all right. I mean, yeah. yeah, how it's going? Like, I mean, Pretty good. It's very busy here, and because we're developing really fast, and end of this week we're gonna have an event, one of the major event in China. We're gonna present there, so it's one of the largest events in China. So we're gonna present there. So we're gonna host parties. We're gonna arrange with some people there, meet with a lot of industrial players. So everything's good, and while we're developing the ecosystem, yeah. yeah, I mean, I have seen a lot of news about your project and lots of the artists coming, and I mean, very excited for it. Yeah, especially on the ecosystem side. So there are lots of projects start to deploy on Avalanche platform. So it's exciting. Cool. I mean, let's move back a bit. I mean, get some of your personal info. Like, where do you base? Like, right now, where are you? Currently, I'm still based in China, so mostly in Beijing, and so now we cannot travel so much. So just stay put and just covers more in the Chinese market. Then what we do, we also help to cover more in Southeast Asian market like Indonesia, Vietnam, Thailand, Philippines. So with our Asia voice, then we get those areas covered and let more people in Asia region to understand Avalanche better. I mean, cool. I mean, like Southeast Asia people like to farm and like to do a lot of stuff about NFT. So I mean, great opportunity here. Yep, I do think so. Yeah. Yeah, but I mean, when a project come into the market, it takes a lot of time to educate and interact with people there. So need some time to interact. I've been Thailand twice. I think it's good. It's interesting, but now we cannot go. Yeah. Yeah, it's COVID, and yeah, and what bring you in here into the crypto space? Well, I think just opportunities. It happened to me like back to 2018. I just met a friend, and then I used to be in FBG back to 2018 and 19. So I used to in charge for the secondary market. And then our office is just opposite each other. So we just bump into each other, we talk about it. Then I feel it's excited about it. We did some research about Bitcoin back to 2018. So just bump into an opportunity. I think it's a great industry. It's new, developing fast. And yeah, so I joined back to 2018 from FBG. I see, cool. Like from the post bull market. I used to be in the traditional financial market for more than like 10 years. Used to be in tradings, future and options, trust companies. I also did my own startup before. So overall, I think, new industry,
fast developing environment. It's exciting things that attracts me to the industry in blockchain. I see, cool. Kind of a risk taker. And yes, Yeah, should we start now? sure. Let's start it. alright Mhm. ครับผมนี่จะเป็นเซสชันต่อไปนะครับเป็นเซสชันของ AMA เนาะแล้วเดี๋ยวผมจะมีคำถามมาถามกับทางคุณวิวสันให้เขาตอบนะครับโอเค alright moving Sure. to the first question what is Avex and what is the Well, if you strength of Avex if you think about Avex, if you understand properly, you can consider it as a high performance mainnet blockchain. If you consider, like in Chinese ways, we always say, so sometimes if you look at like Ethereum, if you call it like China Post, then Ethereum, Avalanche, it's like DHL. So if you think it's a platform to developing projects, it's just fast, secure, and scalable. So these are very important factor of Avalanche mainnet platform. So now our TPS is 4,500 plus. And then the key thing, you never look at TPS by itself. You have to look at scalability. So I always tell people, if you look at like two handphones, if you compare like one handphone is like $500, another handphone is $5,000. If you just run one application on each, probably is similar speed. But if you run 1,000 application on two handphone, which is $500, $5,000, then it runs complete difference. So Avalanche is a platform with really high performance, scalable, and secure. I see so basically you focus more on the scalability right We focus more on the overall performance, because if it's only scalability, then sometimes project will sacrifice their security level to provide more advantage on the scalability side. But Avalanche, if you look at our main platform, our website, you will do a comparison. The security level. The hackers not just hackers. I mean, the attackers need to take like 80% of attack to change whatever on the network. So compared to other platform, which maybe is like 51%, our security level is way higher. I see got it I mean yeah it's time for me to translate it to the community ครับผมคำถามแรกที่ผมถามไปนะครับจะเป็นถามว่า Avalanche คือโปรเจกต์อะไรและอะไรคือจุดแข็งของ Avalanche อย่างตอนคุณวิลสันได้ตอบผมมาว่า Avalanche เป็น Open Sourceแพลตฟอร์มหนึ่งที่ค่อนข้างจะพัฒนาในระดับหนึ่งและยังสามารถ run smart contract ได้ถึง 4,500 transaction ต่อวินาทีนะครับแล้วซึ่งเขาได้ให้มุมมองเพิ่มเติมว่าความน่าสนใจหรือสิ่งที่เราควรจะดูเกี่ยวกับเรื่องของบล็อกเชนไม่ใช่ความเร็วไม่ใช่จำนวน transaction ต่อนาทีที่เราควรที่มันสามารถ process ได้เท่าไหร่แต่มันคือ overall ทั้งหมดว่ามันสามารถ scale ได้ไหมมันจะมีโอกาสโดนแฮกมากน้อยแค่ไหนที่จะส่งผลให้กับ performance ตอนใช้งานครับผมประมาณนี้ alright I mean let's move to next question Sure. okay so can you give me a moment can you explain about various blockchain on Avalanche platform Yeah, of course. Well, the very big difference is the structure of Avalanche. We actually have three chains. So we have X chain, P chain, and C chain. So make it simple. So X chain is for asset creation and asset transfer. So P chain is a platform chain and for staking. C chain is for contract and EVM. So that's a very simple understanding of this platform. So sometimes people ask like, why is it so complicated? But that's you look at fundamental underlying of this whole structure. But the key thing is that when we design this platform, we want to make sure, if you want to make sure efficiency, if you want to make sure security, if you want to make sure compatibility, then we have to design with different kind of technology and strategies. It's just like very simple. If you look at your room,
if you only have one room, like one room, so you have to put everything in one room. Sometimes it's not organized. Sometimes it's difficult to segregate things. So why you need to have like 2 bedroom with 1 hall or toilet or changing room? So the purpose is to segregate things in their own space. So that makes things more efficient. So if you look at our exchange, so it's like a deck structure. So in that ways, our speed is really fast. The confirmation is really, really fast. As how we do, it's more like a sampling process. We have 1,000 nodes on the platform. And there you can consider as a validator. But there's like over 10,000 of delegated on platform. So when a transaction is taking place on chain, and they will start processing it, and they will on the sampling process, they will confirm this transaction really fast in a more random ways. So the action actually confirm the speed. And then another very important thing is on the C chain. So DeFi projects, they need to develop how about let's break this into like different parts so that I can like okay Sure. so โอเคครับผมก็เมื่อกี้ผมขอคุณวิวสันเขา break down หน่อยเนาะเพราะว่าไม่งั้นมันจะเยอะไปเมื่อกี้ผมถามไปว่าใน Avalanche blockchain มีอะไรบ้างนะครับใน Avalanche ในแพลตฟอร์มของ Avalanche มี blockchain อะไรบ้างAvalanche มี blockchain ทั้งหมดอยู่3ตัวมี exchange chain หรือ X chain มี platform chain หรือ P chain แล้วก็มี C chain มี contact chain หรือ C chain แต่ละ chain ทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับซึ่งแต่ละเชนตรงนี้คุณวิวสันเขาเปรียบเทียบเหมือนกับว่าให้เรามองบล็อกเชนเหมือนห้องหนึ่งที่ห้องนี้จะมีทุกอย่างเลยแต่มีทุกอย่างเลยมีโต๊ะมีเตียงมีน้ำมีเฟอร์นิเจอร์แต่เขาอยากให้มองว่าถ้าเกิดว่าอยากจะพัฒนาให้ efficiency มันมากกว่านี้เราจึงแยกห้องนอนหรือแยกของเป็นห้องมันเลยเป็นเหตุผลว่าทำไมแต่ละบ้านที่เราอยู่ถึงต้องมีห้องนอนห้องน้ำห้องอะไรทำไมของสิ่งเหล่านั้นไม่อยู่รวมกันเพราะมันสามารถแยกกันและทำให้ efficiency เกิดได้ดีกว่านะครับนั่นแหละแล้วก็หลักๆเลยคือ P chain จะเป็นเชนที่เป็นดูแลเรื่อง validator ทั้งหมดคนที่ถือ Avex สามารถ stake Avex บน P chain ได้ส่วน X chain จะเป็นเชนที่คอยดูแลเรื่องการสร้างเหรียญการแลกเปลี่ยนเหรียญซึ่งเชนตรงนี้จะสามารถทำงานได้เร็วและมีประสิทธิภาพมากแล้วก็ส่วน C chain จะเข้าง่ายๆเลยคือเหมือนเชนเป็นของ Ethereum สามารถเขียน contract ได้เป็นพวก dApps keep going yeah okay so P chain actually is for platform and staking. So that's why when people are doing staking on a platform, they can go to P chains. And on our platform, actually, you can select whichever date you can stake from like 2 weeks to 1 year. And so that's for P chain. C chain is for contract. So basically, you can understand it's just EVM is just compatible with Ethereum. And we have a bridge to Ethereum. And very soon, we will introduce a new bridge called Avalanche bridge. So that's how we utilize C chain. โอเคก็นะครับเพิ่มเติมตรงนี้หน่อยก็คือฝั่ง P chain จะเป็นเชนที่ validator สามารถ stake Avex ได้ซึ่งจะสามารถ stake ได้ตั้งแต่2 อาทิตย์จนถึง1 ปีขึ้นไประยะเวลาการ stake ส่วนฝั่ง C chain จะเป็นเชนที่ไว้ดูแลเรื่อง smart contract ซึ่งอีกสักพักหนึ่งทาง Avalanche จะออก bridge นะครับไว้เชื่อมกับ Ethereum เร็วๆนี้ตามนี้ครับIs there anything you want to add more onto this question? Okay, so now most of the exchanges actually are supporting our exchange. We are in the effort to integrate more C chain into the exchange. So now like KuCoin and Gate are supporting C chain, and people will see more and more exchanges supporting C chain very soon. So then the users actually can simply use our C chain to play around with our defined dApps, our platform, especially with C chain integration and Avalanche bridge introduced probably this month.
I think the utilization of our DeFi will increase dramatically. I see. Cool. I mean, it's something that will be expected by many people. Like these days, people are trading by fundamental metrics where you see TVLs and number of user. The more you have, the more valuable blockchain you have. Yeah. โอเคครับผมครับผมก็ตรงนี้เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับทางฝั่งคุณยูสันเขาเพิ่มเติมมาว่าอีกสักพักหนึ่งจะมีการเปิดอย่างที่บอกจะมี breach นะครับแล้วก็จะเกิดมีแอปพลิเคชันมีพวก D apps รันมากขึ้นและหลังจากที่ตรงนี้เสร็จเขามองว่าจะมีการใช้งานบน Avex มากขึ้นครับผมโอเคครับไปที่คำถามต่อไปเลย next question can I use MetaMask with Avex Yes, that's why just now I mentioned with C-chain. So you can use actually MetaMask with Avex, and many DeFi apps like coming to Avalanche, and the new ones are actually popping up right now. So currently there are actually more than 70 projects already on Avalanche. I believe there will be still 150 to 200 projects are still developing underway. So it's growing too very fast. So one good example is Penguin. So it's a community-driven decentralized exchange for Avalanche, and the Ethereum assets with fast settlements and low transaction fees and democratic distributed power by Avalanche. So to interact with Penguin, they actually can use MetaMask to connect to Avalanche, and if they just search the link penguin.exchange, so they can find that. For the rest of the DeFi application, they can also use MetaMask. So the MetaMask address need to be really careful. It's a C-chain address, so they just it looks similar to Ethereum address. So just need to make sure when users are playing with MetaMask, and they need to transfer C-chain tokens to the platform. Yeah. Oh, okay. So ครับผมก็คำถามเมื่อกี้นะครับผมถามไปว่าเราสามารถใช้ MetaMask กับ Chain Avalanche ได้หรือเปล่าเราสามารถใช้ได้นะครับตรงนี้เพราะว่าตัว Smart Contract ตัว C-Chain นี่เหมือนกับ Ethereum เลยและเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งก็จะมีอีกหลายๆ D apps อีกหลายๆ DeFi application มารันบนAvex นะครับหนึ่งในตัวอย่างที่ดีของตรงนี้จะเป็น Pangolin ที่เป็น DEX ของ Avexตรงนี้จะเป็น DEX ที่ใช้ที่สามารถเทรด asset สามารถเทรดทรัพย์สิน Ethereum ได้และการเทรดการทำธุรกรรมจะเร็วมากและก็ถูกมากนะครับตรงนี้แล้วก็ครับสามารถเข้าไปดูเพิ่มเติมได้นะครับว่าถ้าอยากจะต่อกับทางอยากจะใช้ Avex กับทาง Avalanche ที่จะต้องทำยังไงตรงนี้ผมจะฝากลิงก์ไว้เนาะแล้วก็แล้วเขาก็มีเตือนมาอย่างหนึ่งครับว่าถ้าใช้ Avex กับใช้ Ethereum ด้วยต้องระวังเพราะว่า address มันเหมือนกันมากอาจจะก๊อปผิดส่งผิดเงินหายได้ครับผม I mean yeah I mean from my personal comment I think it's very good when you can use MetaMask it's very easy but then still a lot of competition in the market Okay. Yeah. I think it's not just as we are attending the event in China end of this week. So I was preparing some materials. So also we'll be mentioning about competitions and market chows. So I think the key thing is not just competition. The key thing it's how good it is. What's the technology? What's the fundamental? And at the end, I think it's the quality of the project. So if you think about whatever product like internet-based product that you use in anywhere in Thailand, so why you use it? Eventually, it's about the quality. So when the quality is good, the user really had good experience, then they're gonna use it. I see I mean totally agree with it I mean good product lasts longer Yeah. ครับก็เมื่อกี้มีแซวๆเล่นไปก่อนเนาะว่าแต่ช่วงถึงต่อให้ใช้ MetaMask ได้แต่ว่าช่วงนี้คู่แข่งก็เยอะมากนะครับในที่สามารถใช้ MetaMask ได้แล้วก็หลายๆคู่แข่งที่ไม่ใช้ MetaMask ได้ก็ยังสามารถใช้ DeFi ได้อะไรได้เหมือนกัน
ส่วนทางคุณยูสันเขาก็คอมเมนต์มาว่าตรงนี้จะเป็นสุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับ product ครับว่า quality มันดีแค่ไหนมันไม่ใช่การแข่งขันว่าใครเร็วกว่าแต่ว่าถ้าดีกว่าก็จะอยู่นานกว่าประมาณนี้ครับคำถามต่อไป next question so if a product want to build on Avax what's the best way to go about it how do they build it how do they start Well, I think that comes from various aspects. Actually now there are many projects directly built on Avalanche. It's just the same as how you build on Ethereum. It's just that simple. Because we have EVM, so that means we're Solidity compatible. So user actually can use Solidity to program to use Avalanche. So that's on the technical part. And if they want to dive more into the development side, they actually can go to our website, avex.network. So I can type to you. You can let the people know. So avx.network. So avx.network, actually they can find more information. So if they want to look at the development documents, so they actually can go to the doc.avex.network. And if they want to go to the forum, they actually can go to forum.avx.network. And if they want to have a chat on the Discord, so they actually can go to chat.avx.network. So these are the key websites actually they can go to search for the relevant resources. And also, if they want to apply for a grant, they can find our grant page on the main page, and then they can seek for support. Yeah. So if they're a really good project, we also can consider for investment. So for Asia side, they can reach out to me that we are building Asia side of ecosystem fund to support Asia-based program as well. Yeah. โอเค cool โอเคครับผมก็คำถามเมื่อกี้นะครับผมมีถามไปว่าถ้ามีโปรเจกต์อยากจะสร้างบน Avax จะต้องทำยังไงจะต้องเริ่มยังไงตรงนี้เขาก็บอกมาเลยว่าการสร้างบน Avax ง่ายมากๆเหมือน Ethereum เลยเพราะว่าสามารถใช้ Solidity ได้เหมือนกันตรงนี้สำหรับใครที่เป็นสาย Dev อยากเข้าไปดูเกี่ยวกับเรื่อง Dev เพิ่มก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับจากลิงก์ที่ผมส่งให้ไปเนาะเป็นตัว docs.avex.network นะครับส่วนใครที่อยากเข้าไปดูเรื่องฟอรัมพูดคุยกันว่ามีอะไรคุยกันอะไรยังไงบ้างก็สามารถไปดูที่ forum.avex.network ส่วนสำหรับสาย developer ที่อยากคุยอยากแชทก็สามารถไปคุยกันได้ในDiscord นะครับที่ลิงก์จะเป็น chat.avex.network ส่วนสุดท้ายเลยคือสำหรับใครที่คิดว่าโปรเจกต์ตัวเองเจ๋งอยากจะได้ funding จาก Avex สามารถเข้าไปที่เว็บนี้ได้เลยครับเป็นตัว avex.org/avalanchex ครับผม avalabs.org/avalanchex ครับผมตามนี้เลยครับโอเค I mean cool you got like everything input and you still support more application Yeah, so it's just as simple. Yeah, I hope it's simple for me, but I'm not developer. All right, moving on to next question. What are the best ways to support Avalanche platform from a non-technical and technical perspective? I think from a non-technical perspective, as an ecosystem, we look at two aspects. One is developers, the other one is community users. So these two things are actually interact with each other. So developers basically are developing projects on the platform, and the users or community members actually are the participants on the platform. So I think these two parts are also important. So I consider the second part are mainly we consider as community users. So if for the community users, they actually can go to our main community channel on the Telegram. So if just now they remember avex.network, so they can scroll down to the community part. So in each main country, we should have the respective community channel. And they also can join our main channel, which is the English channel. So they can learn more
about Avalanche on that platform, on our communities. On the other side, they can check our Medium, they can check our Reddit. So all those information are actually under our community tab on the website. So they can learn, and then they can use, and then they can feedback to us and communicate to us. So I think these are the best ways for the non-tech users. cool โอเค so คำถามเมื่อกี้นะครับผมมีถามไปว่าถ้าจะทำอย่างไรถ้าอยากจะ support โปรเจกต์นี้จากทั้งฝั่งมุมที่ไม่เป็น technical เลยไม่สามารถเขียนโค้ดเป็นเลยกับมุมที่เป็น technical เกี่ยวกับเรื่อง tech จ๋าเลยจากมุม non technical นะครับคนที่ไม่เก่งเรื่อง tech เลยสามารถไป support ได้จากการที่เข้าร่วม community channel ของ Telegram และ Reddit ผมจะส่งให้ในแชทนะครับตรงนี้สามารถเข้าไปจอยกันได้แล้วก็ในตรงนี้ก็จะมีหลักๆก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับสามารถเข้าไปพูดคุยกันได้สามารถเข้าไปอ่านไปถามความรู้ได้หมดเลยหรือถ้ามีฟีดแบ็กอะไรที่คิดว่า Avex ควรปรับปรุงหรือปรับปรุงได้ดีกว่านี้ก็สามารถพูดคุยกับตรงนี้ได้เลยครับผมโอเค please go on Okay, yeah. So these are the main parts for the current question. So they actually can participate on our communities and also our media channels to learn. And for the technical user, if they want to learn more about our technical part, so they also can go to our Discord. So Discord will be more tech driven, or our forum. Yeah. Okay, cool. ครับผมอีกส่วนหนึ่งเนาะสำหรับที่ตอบคำถามที่ถามไปคือฝั่งเทคนิคอลถ้าอยากซัพพอร์ตยังไงสามารถเข้าไปจอย Discord ได้แล้วก็ไปพูดคุยกันได้ในนี้ครับ just a few more question here so you think the non-technical side or the technical side is more important to the blockchain or to the growth or is it equally important I want to say equally important. It's interactive. I would say it's interactive. So it's just like very simple. If you look at a country, look at new city, like new city in Thailand. So when you're building a new city, you wouldn't say, oh, there are many people in that city. So when we are building the houses, these are important. Or because we have a lot of houses, so we have more people should be coming to that city. So it's interactive. That means the government want to develop the city. So when they start building and the people see the hope, see the chances of developing a new city or a new region, then they join. So as more people join, then the developer will see more opportunity to develop more buildings in that city. So I think it's an interactive way to grow rather than, which one is more important or not. So it's a growing process. I see got it okay ก็เมื่อกี้มีถามไปเพิ่มเติมนะครับว่าถ้าจากในมุมนี้แล้วคิดว่าฝั่ง community หรือฝั่ง tech ฝั่ง dev จะสำคัญมากกว่ากับการสร้างให้บล็อกเชนเติบโตทางคุณวิลสันเขาตอบมาว่าสำคัญพอๆกันเลยครับจริงๆสำคัญประมาณว่ามัน interactable ก็คือมันควรจะเติบโตไปด้วยกันด้วยเขาเปรียบเสมือนกับการมีประเทศหนึ่งมันไม่ใช่ว่าเราจะสร้างบ้านหลายหลังเพื่อที่จะให้คนเหล่านั้นไปอยู่หรือเราจะไม่ใช่ว่าเราจะมีคนเยอะแล้วเราจะสร้างบ้านหรือเราจะสร้างบ้านไว้ก่อนแล้วก็รอคนมันคือการที่เราค่อยๆสร้างคอมมูนิตี้สร้างเป็นโซนนี้แบ่งเป็นโซนไปว่าตรงนี้มีคนเลยสร้างบ้านเลยสร้างเพิ่มเสร็จปุ๊บตรงนี้อาจจะสร้างบ้านก่อนแล้วก็จะมีคนไปอยู่ตรงนั้นประมาณนี้ครับโอเคครับผมคำถามต่อไปนะครับ next question as an Ethereum user how would you recommend using or building on Avex Well, using I think is easy. As we mentioned just now, MetaMask, they can use MetaMask on our platform, and there are many DeFi applications currently already on Avalanche or building on Avalanche. So just now we mentioned about Penguin, so it's a major DEX deployed on our platform. We also have Sushi on the platform. So when they want to use it, they can just use MetaMask wallet to set up the Avalanche channels, so they can use directly to participate on our ecosystem project.
So currently, if they want to use the wallet to transfer asset over, it's a little bit difficult. But if they use exchange C-chain, so they can directly transfer from, like currently it's like Gate and KuCoin. Future will have more exchanges to support the C-chain token. They can directly transfer the token to the MetaMask Avalanche wallet, and then they can use that. So they can easily participate as an Ethereum user. Yeah. With new bridge on, they can be much more easy to participate. I see got it ก็ครับผมกับคำถามเมื่อกี้นะครับผมถามไปว่าถ้าเป็นผู้ใช้งาน Ethereum อยู่แล้วจะแนะนำยังไงให้สามารถใช้ Avex ได้หรือสามารถสร้างบน Avex ได้ตรงนี้เขาก็บอกเลยนะครับว่ามันใช้ง่ายมากเราสามารถใช้ผ่าน MetaMask ได้อยู่แล้วและหลังๆนี้เราก็สามารถใช้เนื่องจากว่ามีหลายๆ Exchange อย่าง KuCoin ที่มี C-chain แล้วเลยสามารถโอนเหรียญเข้าผ่านจาก C-coin เข้ามาผ่านจาก KuCoin เข้ามาใน MetaMask ได้เลยนะครับโอเคanything you want to add on building on developing Avex? Of course. So for developers to build on Avex, it's Solidity fully compatible. So if they want to learn more, so they can check out tutorials on how to build on Avalanche. And also just now we already sent the link, which is doc.avx.network. So that's for developer to learn more about the technical language and things they need to have in order to develop or connect to Avalanche. So for developers should be pretty easy. Yeah. โอเค cool ก็ครับผมฝั่ง developer นะครับเมื่อกี้มีถามเพิ่มเติมเนาะว่าถ้าอยากเป็น developer และอยากเริ่มต้นต้องทำยังไงก็สามารถเข้าไปดูได้ในตรงนี้นะครับเป็นจุดเริ่มต้นว่าจะ deploy smart contract ยังไงจะพัฒนาอะไรยังไงต่อแล้วก็สามารถเข้าไปดูในเว็บ docs.avex.network ได้นะครับตรงนี้ก็จะมีพูดถึงแล้วก็จะมีสอนด้วยว่าจะต้องใช้ภาษาอะไรจะต้องมีการปรับโค้ดหรืออะไรยังไงตรงนี้นะครับโอเค moving on to next question. Sure. What are you excited about Avex in this year in 2021? And I think the overall, I would say it's ecosystem growth. So for the first stage that our mainnet went live last year, September, and there are more technical fundamentals are building until that time until now. So it takes a bit of time to build the fundamentals. So when the fundamentals are built, and we have most of the changes are supporting us. So that means user will have great access to the platform and we will have new bridge. So to develop our ecosystem will benefit the user as a whole. So that's the first part. Okay, so ครับผมเมื่อกี้ผมถามไปนะครับว่าสำหรับปีนี้แล้วคุณวิลสันตื่นเต้นกับอะไรมากที่สุดในเกี่ยวกับโปรเจกต์ Avex ส่วนตัวเขาบอกเลยว่าเขาตื่นเต้นกับการที่ Avex พัฒนาขึ้นมานะครับกับการเติบโตของ Ecosystem ที่มี DApps มีหลายๆแอปพลิเคชันเติบโตและเกิดการใช้งานมากขึ้นเขาพูดถึงว่า Avex ค่อยๆมีพื้นฐานที่ค่อยๆดีขึ้นแข็งแรงขึ้นหลังจากที่ถูก launch mainnet ออกไปเมื่อปีที่แล้วตอนเดือนธันวาคมนะครับ Okay. ครับผมโอเค Yeah, the second part, I think it's about utilization. As a high performance blockchain, we have high speed, low fees, scalable, and secure. So who will be beneficial from those kind of high performance? The likely users, I think, are the NFTs and DeFis. So you can see the first stage deployments, there are many DEXs actually are deployed on our platform. So because DEXs on other platforms sometimes are slower, it takes longer time to transact. So they require a high performance blockchain. That's why many DEXs move into our platform. So DeFi are friendly. And second one is NFT. So as many people are thinking to build the future metaverse. So if you want to build a metaverse, so you require high speed internet, VR, AR, all these require speed. So Avalanche is a platform very friendly for DeFi and NFT. โอเค
ก็ครับผมอีกอย่างหนึ่งที่เขาบอกว่าเขาตื่นเต้นมากๆก็คือในส่วนของเทคโนโลยีที่Avalanche สามารถรองรับได้ซึ่งเขาเรียกซึ่งเขามองว่าเทคโนโลยีตรงนี้ของบล็อกเชนเขาถือว่าทำให้เขา consider เป็น high performance blockchain ได้จึงสามารถรองรับพวก DeFi application หรือพวก NFT เช่นNFT Metaverse ที่เราจะเข้าไปเล่นเกมแล้วก็จำเป็นต้องทำหลาย action หลาย transaction แต่ก็สามารถ launch บน Avex ได้โดยที่ไม่ต้องเสียค่าฟรีอะไรมาก แล้วก็ยังสามารถสังเกตเห็นได้ว่า DeFi application หลายๆ DEX หลายๆ DEX ย้ายมาอยู่บน Avalanche เพราะว่าฟรีมันถูกกว่าครับผมและ performance มันดีกว่าด้วยครับผม that's it Okay, so the third part, it's about business developments. So last year, I think it's mainly about introducing, listing, and get users to understand Avalanche. And this year, I think we see more on the business development side. So you can see on the website is called AVX/projects. Every day, I think like almost every day or alternative day, their project deploy on Avalanche. So you will see more project coming to Avalanche. You will see more like state sovereign entity or cooperating with Avalanche. So I mean, the business development side is also something exciting for this year. โอเคครับก็คืออีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจคือเรื่องของการพัฒนา business เนาะเพราะเหมือนเหมือนในสิ่งที่หลายๆคนเข้าใจก็คือหลายๆบล็อกเชนสามารถพัฒนาแอปพลิเคชันขึ้นมาได้แล้วนั่นแหละและในหลายๆแอปพลิเคชันตรงนั้นก็เหมือนเป็น business เป็นธุรกิจหนึ่งที่รันบนบล็อกเชนตรงนั้นซึ่งตรงนี้เราก็เหมือนเข้าไปสู่อีกเฟสหนึ่งที่เราจะค่อยๆมีแอปพลิเคชันมาเพิ่มค่อยๆมีคนมาทำธุรกิจเพิ่มแล้วเดี๋ยวสามารถไปเช็คได้นะครับในว่ามีโปรเจกต์อะไรบ้างที่โผล่มาอยู่ใน Avex ecosystem แล้วนะครับตรงนี้โอเคครับnext question so does Avex have any governance mechanism planned for the future Yeah, I mean, at this moment, we don't have any specific governance mechanism plan. But generally speaking, as a decentralized platform, we will seek to be fully governed by the token holders. So this should be coming in the near future. So that's our plan. โอเคครับผมคำถามเมื่อกี้นะครับถามว่า Avex มีกลไกการควบคุมดูแลที่ทางโปรเจกต์วางแผนไว้ก่อนแล้วไหมครับก็คือคิดว่าจะให้โปรเจกต์เนี้ยถูกควบคุมโดยเจ้าของโทเค็นไหมซึ่งตอนนี้ยังไม่มีกลไกที่วางไว้อย่างนั้นทางคำตอบของทางคุณวิสันก็ตอบมาว่าตอนนี้ยังไม่มีครับยังไม่ได้มีแพลนตรงนั้นแต่ว่าในอนาคตแน่นอนว่าโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์ decentralized อยู่แล้วเขาก็เลยแน่นอนว่าจะวางแผนให้สุดท้ายแล้วการควบคุมการกำกับดูแลของบล็อกเชนตัวนี้จะขึ้นอยู่กับเจ้าของโทเค็นเหรียญหรือผู้ถือเหรียญครับผมตามนี้next question the last one what is Avex used for Okay, so Avex is a native tokens on Avalanche platform and used to, like paying fees, security networks through stakings, and also provide like basic unit of accounts between multiple subnetworks created by the Avalanche platform. So there are multiple utility values people can use on that. So just now, the previous question, if people ask like whether it's going to be a decentralized platform that governed by the token holders. So if that's the case, eventually, if in the future, the governance function may also require tokens to utilize on the platform. โอเคครับผมคำถามเมื่อกี้นะครับถามเลยว่าแล้วอย่างนี้เหรียญ Avex จะถูกใช้ทำอะไรเหรียญ Avex มีประโยชน์อะไรทำอะไรได้บ้างเหรียญ Avex เป็น native token บน Avex platform นะครับซึ่งจะถูกใช้ในการ stake เพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับ network และสามารถใช้ในการจ่ายฟรีและก็จ่ายฟรีค่าการทำธุรกรรมแล้วก็ยังเป็น basic unit of account ซึ่งเป็นเหมือนหน่วยในการวัดการทำธุรกรรมระหว่าง sub network ด้วยนะครับและอีกหน่อยถ้าเขามีแพลนในการทำmechanic ของการก
กำกับดูแลแล้วกลไกการกำกับดูแลแล้วแน่นอนว่า Avex ต้องถูกใช้ในการใช้จ่ายแน่นอนครับผม alright that would be it for me for the question I think it's time for us to move to the next session for people Sure. to ask okay ครับผมอันนี้หมดแล้วนะครับกับคำถามของผมอันนี้จะเป็นเซสชันต่อไปที่จะให้ท่านผู้ชมถามคำถามอยากจะรู้อยากจะสงสัยอะไรก็ถามได้ซึ่งเซสชันนี้จะเป็นเซสชันที่จะแจกรางวัลด้วยสนใจอะไรหรือถามอะไรก็ถามได้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะมีกติกาอยู่นิดนึงว่าเราจะรับอยู่แค่ประมาณ7คำถามซึ่ง1คำถามเราจะแจก2รางวัล2 Avex ต่อ1คำถามและคำถามที่ได้ถูกรับเลือกเท่านั้นจะได้รับรางวัลนะครับโอเคแต่ระหว่างก่อนที่เราจะเริ่มสามารถเข้าไปจอยในกลุ่ม2กลุ่มนี้ได้ก่อนเลยนะครับซึ่ง2กลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มที่คนที่จะได้รางวัลต้องจอยด้วยเพราะว่าถ้าไม่จอยก็ไม่ได้รับรางวัลนะครับโอเคเปิดให้ถามแล้วครับถามได้เลย alright we will be waiting for a question I mean I think I can scroll a bit back a bit on what question they are asking Sure. This question from Mr. Storowat he asked that why does Avex need to have 3 chain it looked like it's very complicated to use I mean I understand from what you're trying to explain but then from user perspective it feels a bit hard and feel a bit further away to understand and use it can you give a little more explanation about this Mm-hmm. Well, I think it's there are 2 ways can understand it easily. Firstly is the one that I mentioned just now. You understand as a room. So in a house, there room for sleep, there room for hall, there room for toilet, there room for kitchen. So each of the function actually are different. So to segregate those function, we put them into different space. So it has its function. So to understand that, it's easier. Otherwise, you put everything in one room, so you live in one space in a house. The bed is in the hall, the kitchen is in the hall, so everything is gonna be more messy. So if they understand in that ways, they can understand it better. Okay, so this is the first way, right? Yeah. So other than that, from technical perspective, we just have to say the design is different because the X chain actually is a DAG structure. The DAG structure is very different from how the EVM works. So EVM it's basically it's a smart contract which used on Ethereum. So the design is very different. So you can imagine if you design 2 things, you have like a table and a chair. So these are 2 different things. It's hard to be one item. So then you have to put as 2 items. So the TV is very different from the table. So you have to put as 2 items. So then it serves functionally well in one room. But these are 2 different design, 2 different materials, and 2 different functions. โอเคครับผมกับคำถามนะครับทางคุณสรวัตรถามมาว่าทำไม Avex ถึงต้องมี3เชน X เชน P เชน C ดูใช้ยากจังตรงนี้เขาอธิบายให้ฟังอีกรอบนะครับว่าจริงๆมันจะมี2วิธี2มุมมองในการมองคือ1ให้มองเป็นเหมือนบ้านเหมือนห้องถ้าทุกอย่างการใช้งานทุกอย่างอยู่ในห้องเดียวเลยมันจะรกและมันจะใช้งานยากลองนึกภาพบ้านหลังหนึ่งครับที่ไม่มีห้องแล้วก็มีทั้งเตียงทั้งห้องน้ำทั้งครัวอยู่ในที่เดียวกันหมดเลยมันจะรกแล้วมันก็จะเกะกะมากแต่จากอีกมุมนึงในการอธิบายคือมุมของทางฝั่งทางด้านเทคนิคก็คือจะให้มองว่าดีไซน์ของแต่ละเชนมันแตกต่างกันการใช้งานมันเลยแตกต่างกันให้มองง่ายๆว่ามันเหมือนโต๊ะกับเก้าอี้ครับมันเป็นคนละแบบอยู่แล้วเราไม่สามารถใช้เหมือนกันได้อยู่แล้วซึ่งตรงนี้ครับExchange ดีไซน์ของมันจะเหมือน DEX เหมือน Decentralized Exchange ในการแลกเปลี่ยนเหรียญแต่สำหรับตัว C Chain จะเป็น Smart Contract มากกว่าเป็นการเขียนฟังก์ชันเขียนอะไรต่างๆให้กับโปรแกรมประมาณนี้ครับผมโอเค let's move to the next question Now, just one thing.
just Yep, now you sure. mentioned the exchange is DAG, is DEX structure. It's Oh not yeah, DEX. DEX. Yeah, DEX. Oh DAX โอเคครับ Yeah, DEX. Okay alright so โอเคครับผมโทษทีเมื่อกี้มันเป็น DEX structure เนาะมันไม่ใช่ DAX structure ไม่ใช่ DEX structure เป็นบล็อกเชนอีกแบบหนึ่งที่สามารถประมวลผลได้เร็วมากไม่ได้เหมือนกับตัว DEX หรือ Decentralized Finance นะครับขอโทษทีครับอธิบายผิดไปเอ่อตัวต่อไปคำถามต่อไปนะครับจากคุณสุภสิทธิ์นะครับnext question from Mr. Supasit โอเคครับคำถามต่อไปของคุณสุภสิทธิ์นะครับถ้าทาง Avex มีแพลนจะสร้างคอมมูนิตี้ให้แข็งแรงขึ้นได้ยังไงในเรทที่ significant หรือว่ายังไม่ได้โฟกัสเป็นหลักครับ so the question from Mr. Supasit is that what is the plan of Avex to make the community even stronger and is there any way you can make it more significant or isn't just the thing that you are focusing right now? As I mentioned just now, as you build a city, you need projects and you need users, so it's interactive. And to build a community is very important, but we want to build it in a more organic ways. So we don't just want to gather people into a group, then it's not really an organic growth, which is run by many projects. So we want a user to come in and learn, and we educate them to really understand how the platform works, what is used for, what is secure, which is not secure. So we want to educate them, we let them know, and they can grow on this platform. It's just like you go to a new city or you go to a new restaurant. You don't want just people grab you to a restaurant, but we want you to experience well in the restaurant. We want you to have good food in the restaurant. We want to have you have to learn like what kind of Western food or what kind of different kind of cuisine you actually are tasting in that restaurant. So in that ways, you really know what you're eating, rather than just grab some people into a restaurant and you have no idea what you're eating. So it's similar. So when we are growing the ecosystem, we want people really come in, learn, and play in an organic way. Okay alright got it ครับผมคำตอบของตรงนี้เนาะก็คือว่าเขาอยากให้มองเหมือนกับการที่เราไปร้านอาหารเขาอยากจะเติบโตแบบออร์แกนิกมากกว่าอยากให้คนเข้าใจถึงรายละเอียดเล็กๆถึงฟันดัเมนทัลของโปรเจกต์มากกว่าก่อนเหมือนกับการที่เราไปกินอาหารแล้วค่อยๆเรียนรู้ว่าจานนี้เราชอบนี่จานนี้เราไม่ชอบนี่ไม่ใช่ว่าเป็นการที่เราโปรโมทแล้วเรียกคนเข้ามาแห่เข้ามากินทีเดียวแล้วก็อาจจะไม่ชอบแล้วก็หายไปประมาณนี้ครับผม alright moving on to the next question okay from เพื่อความสำเร็จนะครับAvalanche Asia จะมีบทบาทยังไงบ้างครับในปัจจุบันและในอนาคต What is the role of Avalanche Asia as in for now and for the future developments? Very simple. In a project to develop as a global project to develop in each region, the people's mindset, experience, habit are all different. So our objective in Asia is to support this region, the user here, in a more oriental ways. And the way our history or our habit grows, we can understand each other better. So the communication will be smooth. And also we will support on the technical side. So we try to guide users to develop more in this region. If you look at internet history in the Western world, the fundamental development actually is doing really well. But in the Asia market, a lot of applications growing very well. So each region has its own advantage. So we want to participate each region to support on each region with various type of different differentiation kind of things into respective market. Okay got it โอเคครับสำหรับคำตอบของคำถามนี้นะครับ
เขาบอกว่าง่ายมากบทบาทของ Avalanche Asia คือการที่จะ support แล้วก็ localize ให้การพัฒนาให้ความเข้าใจให้ user ใช้งานง่ายที่สุดกับ Avex เขาบอกว่าแต่ละ region แต่ละที่ก็จะมีความสามารถหรือมันจะมีความถนัดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งมันคือสิ่งที่ Avalanche Asia จะต้องทำเพื่อที่จะ support การเติบโตตรงนี้ให้ดีที่สุดครับประมาณนี้moving to the next question let's see okay this one is a good one um, จากคุณวีระนะครับ Avex มี3เชนใช้อะไรเป็นตัวแยกกระเป๋าแต่ละเชนเหรอครับใช้เป็นอะไรเป็นตัวแยกกระเป๋าแต่ละเชน This is quite confusing but let's hear the answer from you so the question is there's 3 chain in Avex how do you differentiate it is it like different wallets for each chain Your question is how to differentiate the 3 chains. no it's yeah Okay. It's a bit complicated, but it's also simple in a wallet. So if you register wallet like wallet.avx.network. So if you go to a wallet, so currently still a web wallet. Later on we will have app-based wallet. So if they go to the wallet, they can see. So it's an exchange-based token, or they actually can transfer to P chain for staking, or they actually can transfer to C chain for the applications. So if they go to the wallet, they can see it very clearly in the system. So basically, it is still like one blockchain, but then you differentiate it by different wallets. Yeah. Okay. It just like how you bring, like say you have a cup in your bedroom, but if you want to drink in the hall, you have to bring the cup out, right? So it's still the same thing, but in a different room. Yeah. So basically, you're using the house analogy where Avax is a house, and then P chain, C chain are different rooms like that, and then those rooms are a wallet in the house in the blockchain, right? Yeah. Okay. I got it. Yeah. ใช่ครับตัวแยกตรงนี้ก็จะเป็นกระเป๋าของแต่ละเชนแหละครับผมโอเคคำถามต่อไปขอเลือกหน่อยสิ okay this one oops it's from the same person let me change how about this one Dark Lord so Avex promote decentralized Avex promote every time is decentralized why must listing on this centralized exchange do you understand this one or you want to skip Avex promote every time is decentralized. Why must list on centralized? Well, it's not really decentralized or centralized. So if you think in a way, so centralized and decentralized, it takes time to transit and takes time to build. So we can look from multiple perspectives. If you look from a city perspective, you won't think like, okay, this is a new city. So New York is new, say for example, it's old. So like LA maybe is new. So you won't expect all the people just move to LA just one night. So it takes time progressively to be balanced. So it won't be like, okay, this is a new city, we start developing, so everyone moves there. I think it happened to Thailand as well. So if say, for example, in Bangkok, so there are old city towns, there are new city towns, right? So when you're building a more different kind of properties or regions or district in that new region, it wouldn't be just like people moving there. So people with different habits, people with different preference, they want to have choice. It's also similar as handphone. So when people were using handphone, you have those keypads there. So initially when people are looking at the smartphones, they will look at, I don't want to use that. I want to use the keyboard one. Progressively, people may shift to the new ones. So in decentralized application,
it's just a way, it's a function to make the platform more secure, and it's not controlled by the centralized parties. So that's the function. But users have choice. So they will have choice whether they want to do on a centralized platform to trade on it, or they want to do a decentralized platform to use it. So it's just the function is the purpose, but the usage is a choice. โอเค got it ครับผมจากฝั่งเขาเนาะเขาก็บอกว่าง่ายๆเลยคืออยากจะเพิ่ม choice ให้กับอยากจะเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ใช้งานมีทั้งฝั่ง decentralized แล้วก็มีทั้งฝั่ง centralized แต่สุดท้ายแต่ละฝั่งก็จะมีข้อดีข้อเสียมีเอ่อมีประโยชน์ของมันแต่ละอย่างที่แตกต่างกันเช่น centralized อาจจะเร็วแต่ decentralized อาจจะไม่ได้ควบคุมโดย centralized และก็จะเชื่อและเราสามารถเชื่อมั่นในมันได้มากกว่าประมาณนี้นะครับโอเคlast two question let's see okay this one I like this one จากคุณสุวิทย์นะครับปัญหาคอขวดแบบ BSC มาติจะเกิดขึ้นไหมและถ้าเกิดขึ้นจะแก้อย่างไร The question is will there be congestion in the network and if there is how do you fix it Most likely not. We have 4,500 TPS on the platform, and the way the Avalanche consensus works is just super fast. Hey Yusen you still there แป๊บนึงนะครับน่าจะโดน disconnect ไปครับผมระหว่างรอนะครับสำหรับใครที่ได้รับเลือกคำถามแล้วสามารถเข้าไปจอยใน Telegram ได้นะครับหรือสำหรับใครที่สนใจอยากจะเข้าไปพูดคุยกันเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปคุยกันได้นะครับโอเคครับผมYep. I didn't know why it dropped. It's okay. So most likely the congestion will not happen because the speed is fast at TPS 4,500, and the way Avalanche consensus works, it just make it pretty efficient. But one time we had a congestion. In February, we just introduced the Penguin. The bridge actually got congested. So the congestion actually did not happen on Avalanche's platform, but happened in a third-party bridge. So that's called AEB, Avalanche Ethereum Bridge. So that is the reason why we start developing our own bridge. It's called Avalanche Bridge. So that bridge gonna be introduced, I think, very soon, at end of this month. Okay, got it. โอเคครับผมตอบคำถามนี้นะครับก็Avalanche เขาคิดว่า Avalanche น่าจะไม่เกิดคอขวดน่าจะไม่มีการที่มี transaction ติดขัดเพราะว่า infrastructure ของเขาดีมากเขาสามารถรองรับได้ถึง 4,500 transaction ต่อวินาทีและด้วยความที่ว่าเขามีแต่ละเชนที่แยกกันทำงานด้วยเลยจะสามารถรองรับได้เยอะมากแล้วก็ process ได้เร็วมากครับผมแต่ว่ามันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งมี congestion เหมือนกันแต่ congestion ตรงนี้เกิดขึ้นจาก bridge ข้างนอกที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัว Avalanche เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพัฒนา bridge ของตัวเองขึ้นมาตามนี้ครับผมคำถามสุดท้ายแล้ว Avalanche let me choose the question Okay, I like this one too. Okay, คำถามจาก Publish Tube นะครับด้านความปลอดภัยของระบบเรื่อง Flash Loan Rug Pool จะมีการช่วยเหลือโปรโตคอลด้วยไหม For security of network, let's say there's some incidents happen and then there's Flash Loan, there's Rug Pool. Will there be help or how do you solve this? Well, this is going to be a complicated question. Firstly, if you see
any project that cooperating with us officially, those projects we will do really detailed due diligence. So we check with them. Either they will have pretty strong technical check on each side, or they will have audit report. So we need to make sure the platform is secure. On the other side, if it's a platform they just develop on Avalanche without any of those, so we suggest the users actually to check their security levels, to check their audit reports, either in their communities or in their platform, to make sure it's secure. So the users on a decentralized world, they should do their due diligence. So it's a risk. I believe blockchain is still pretty new. So in a new world, a lot of work need to be done by the users. So they need to be very careful. But if any platform that something happened in a hack or whatever, I suggest they contact the project side pretty quickly. It depends what was the situation, because sometimes could not be a hack, could be just technical errors. Sometimes can be fixed, but that's something. It really depends what kind of project they are dealing with. We cannot explain everything on this call, but we suggest the user to do their own due diligence to make sure whatever they're playing or whatever they're participating are not just attracted by promotions or attracted by high yields. They really need to look into the quality and audit to make sure the platform is secure. Right, got it. It's pretty good answer. โอเคครับก็จากคำถามนี้นะครับที่ทางคุณวิวสันตอบมานะครับเขาบอกว่าตรงนี้จะมีอยู่2ส่วนจะมีในส่วนของที่เป็นฝั่งเขาเองกับฝั่งของ user เองเพราะแน่นอนว่าในโลกของ decentralized ทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าเราจะต้องรับผิดชอบในสิ่งที่เราทำเองอย่างขนาด private key เรายังต้องเก็บเองเลยเพราะฉะนั้นก่อนที่จะไปยุ่งไปทำฟาร์มหรือไปเล่นแพลตฟอร์มอะไรก็ควรจะเช็คให้เรียบร้อยก่อนเช็คเว็บไซต์เช็คทีมเช็คการออดิตนะครับส่วนในฝั่งของเรื่องของAvex แล้วเขาบอกว่าถ้าเป็นโปรเจกต์ที่เขาร่วมมือกันด้วยอย่างจริงจังเขาจะมีการเช็คแบ็กกราวด์ค่อนข้างเยอะมากๆตามนี้ครับผมก็เขาเตือนอีกทีนะครับว่าถ้าจะทำอะไรจะยุ่งจะเข้า DApp ไหนก็คอยระวังไว้มากๆนะครับโอเคครับผมก็จบแล้วนะครับกับการถามของผู้ชมได้มาละ7คำถามโอเคครับก็น่าจะประมาณนี้เนาะวันนี้ครับผมก็ขอบคุณคุณวิวสันมากๆนะครับสำหรับการที่มาเข้าร่วมใน MA ครั้งนี้Thank you Mr. Wilson for your time tonight and wish the best luck for your project and see you at the moon. Okay, sure. Thanks for the community. Thanks for the Bitcoin Addict. So I hope the the community users really enjoys that. If they have further question, check on the avx.network and then search our communities and join the community. Then we can interact more. Sure. โอเคครับก็ครับสุดท้ายแล้วเนาะก็สำหรับขอบคุณ Bitcoin Addict มากสำหรับ MA ครั้งนี้ครับแล้วก็ขอบคุณคอมมูนิตี้ที่มาเข้ามาร่วมเข้ามาจอยและถ้ายังมีคำอะไรยังอยากพูดคุยกันก็สามารถเข้าไปใน Telegram ตรงนี้ได้นะครับที่ผมกำลังจะส่งไปให้โอเคครับผมตามนี้ครับโอเคขอบคุณครับผมสวัสดีครับโอเค bye Sure. Thanks. Bye.